Жоғын біліп тарсыз, бүкіл жерде айтылып жүр. Құда деген кім? Құда? Құда? Әли, Әли, Әли. Айдананың анау бүгін шықпасты құшқан апа ия. Қазында радной апа. Ал, дейсі апа? Айдананың апа ия. Анау Айдананың апа ия. Бірінші қасында әліппегі берген кәдімді. Дұрыстап тұр, дұрыстап қош емес пе. Мынау үшін подарок пе. Сол Айданаға дұрыс бермейсіз ба деген тәрбие. Не ол ал дейсің ол? Айтыңызшы. Құда деген ұл мен қызды дайындайтын адам. Иә, Құда деген Құдағайдың байы. Ал көп рахмет кеткен. Апа ұрып кеттіңіз, кеттіңіз. Апа сізге үйіңізге жақсы сәйкес, иә? Ал көп рахмет кеттіңіз. Жақсы. Көп көп рахмет. Армен қарай не бардық көт нағызын ал армен қарай жалғастырайық ойынымызды. Қандай екен ол? Жаралы сезім. Жаралы сезім дұрыс па? Ал ортаға билет келе қойшы. Жаман билет сияқты болады. Ал да. Басқа музыка қояйық осы жерде. Жақсы, бір минут жақсы тоқтамай келесің, яма? Серіктің жолдасы боласың ба? Ал, давай, серік үшін до конца. Бір жынды музыка жібер. Ал кеттік ал, сіздердің құрметтеріңізге, серіктің достарының атынан керемет би деп отыр. Достарға құрметтеп отырайық, әлде! Қандай сұрақ қойын, қиын ба, оңай ма? Любой сұрақ. Есікті ашу үшін не қажет? Жоқ, дұрыс. Есік жабық тұру керек. Ой, келді емес. Есік жабық тұру керек. Ол емес. Иә, есік жабық тұру керек. Дұрыс айтты, кім айтты? Қайсы? Ой, молодец. Есікті ашу үшін есік алдымен жабық тұру керек. Қошеметті қойыңыздар. Иә, жайғасай. Осындай дөй сағандар жұғысты болсын дейміз. Ал, келесің да сұрақ қойық. Ал, апалар жағын бұйтылып жүрсен. Рахмет, өте, рахмет. Денис, да, ордаға билет қойдыңыз. Ал, ордаға билет қойдыңыз. Енді бұл кісімен билей алмайтын болса, сені шақырып отырмын енді. Жақсы, отыра беріңіз. Подарыңды бірақ сізге берейін, иә? Мынау жауап берсін, Қанат. Ал, қандай сұрақ қой, Қанат? Любой сұрақ қойын ба? Бір негірге бір негір қоссақ, неше негір болады? Бір негір. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Неп негір. Мына кім айтып отыр, мына жақта отырып алып, бүкіл ойын бардағын шығарында ғой, мына жақта. Ал, көп көп рахмет. Бір негірге бір негір қоссақ, неп негір болады деп жатыр. Мына бүйтейік. Ана негізі ортаға шығып жеңгенге жеңген ғой деген, иә? Ол сыйлықты сол кісіге беремін. Осындай сіздерге де жұмыста болсын, жеңгенге де жұмыста болсын.
сигнал тағы бар екен. Қандай жіберіп кетесің? Jimmy. Jimmy дұрыс. Ал билеп келе қойыңыз ортаға. Сізге қандай сұрақ қояйын? Деген сұрақ қояйын, е? Үй жануары. Екі әріптен тұрады. Бірінші әріп үй, екінші әріп та. Тұрыс не деген бас айналайын ал. Қош өте қойсыздар. Мына аба сізге осы модуль сізге жұмысты болсын. Таңырағыңыз әрқашан бойы қуаныш болсын. Ал соңғысы қалды. Келе бол. Ал қандай кино? Қандай кино? Дұрыс, ағайындылар. Ал ортаға билеп келе қойыңыз. Серіктің бастастары. Ал ортаға билеп келе қойыңыз. Ана оны қайда кетіш кім сендер бар? Сен келеміш? Мына қыз билей алмай отыр екен. Қасына көмектесіп поддержка бол, е? Ал, мәке бір. Жақсы өлең жібер. Ал, кім жақсы өлең саған подаркіңіз бар ал? Шаршама тек шаршама. Көп-көп. Ой, рахмет, көп мен айналайын, әңгіп болсын. Сізге қандай сұрақ қой? Қиын, оңай. Любой сұрақ. Серіктің? Кім боласыз, серіктің? Құрдас, е? Сізге оңай сұрақ қой. Енді жауабын білсек айтып кеттінші отырайық. Алдынан қарасаң Иван, артынан қарасаң диван. Жауабы? Алдынан қарасаң Иван, артынан қарасаң диван. Жауабы? Шамалы ойлан көрігіз енді. Оңай сұрақ. Алдынан қарасаң Иван, артынан қарасаң диван. Жауабы и диванда отырған Иван. Қошеметі қойыңыз. Сізге де бір керемет сыйлық бар. Сізге де осындай жұмысты болсын шаңырақтарыңызда. Тек қана той қуаныш болсын дейміз ал. Осы серіктің апа жездері Гүлзада, Беймырза, Айзада, Сәкен, Ләзат, Ләйлә, Бектас, Жангүл, Төрәлі, Света, Мырзахан, Айдана, Ләзат, Еркін, Асылай деп жатырмыз. Барша апа жездері ортақ билеп келе қой. Қанеке, тойларыңыз құтты болсын. Рахмет. Ал, қайсыңыз бастайсыздар? Өздеріңіз жолдарыңызға қарап, жөндеріңізге қарап бастай болсаңыздар. Қайсыңыз аба? Бүгін енді мына көкемізбен жеңгеміздің үйінде ақтүйені қарны жарылып, бір баласы екі болып, үй жасап жатыр. Көке жеңге мына тойларыңыз құтты болсын. Әсем көріп кетті. Бақытты болыңдар, құтағы мен құтағы. Құтағы мен құтағыларын беріп, керегіден кем
kim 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 Al, ma tınstalı, kürmetli toyşı qawım, hoş kelipsizler. Mına menin birinci aytayın degenim, mına bizdin ortamızda tırgan serigimiz, özimizdin otan aldında borşın jaqında ötip ket. Qay sulu jaqtar turmızdar serikpen birge sulu ketken bir jıl boyu. Sizlerge köp köp rahmet. Qayaqtın balasızdar, ayta qoyunuzdar. Şubar, Şalqar. Mine rahmet sizlerge aynalayın. Bir yıl boyu sizler kıyındıkta serpen birge gördünüzdir o. Bir, rahmet. Üylenbegenderin üylenip, süqoş kısap bir bastarınız ekel olsun. Rahmet otura qoyunuzdar. Al mına, klastastarı, bärinizge de rahmet. Сері, дегінің атымыз, Әсемгүл, заң некелеріңіз құтты болсын. Бұл үй бір жағы түтіні зүу шыққан шаңырақ деп айталамын. Өйткені мына алдарыңызда тұрған үлкен кісі, шашы ағарып, самайы. Айман деген апаларыңыз, мына серіктің мамасы. Өте жақсы адам. Осы үйге таңертең сағат өтірік айтпайын 8-де келеміз. Кешке дейін 40 шақты адамды қабылдайды десем өтірік емес шығар. Күнде сондай. Енді арзағын өздерің біле беріңдер. Апа, мына екеуің балам біріңді бірің сыйлап, жақсы осы апым мен ағам сияқты жанұя болады деп сенемін. Барлығыңа да сондай той тілеймін. Бақытты, берекелі, шаңырақ иесі болуларыңызға тілектеспіз. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, ал екі жас шайтарым, айналайын шаңырақтарым бек болсын, терегесі кең болсын, сату тәтті семья құрыңыздар. Biz айтатын істер қалғанда қасқа айтса деп, мына жұмыс бақыт болсын. Қалған айтылды жауап. Құрметті тойшы қауым, тойымызға ортақтасып келіп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Асипош, Әсемгүл, заңды некелерің құтты болсын, дендерің сау болсын, бақытты болыңдар. Тек біз келгенде шәйнектеріңіз алып, көрпелеріңді төсеп жүрсеңдер, алдыңғы келіндердей болсаңдар, соған бақытты болыңдар. Құрметті қонақтар, өздеріңізге де рахмет, бәрің үйлеріңізге той болсын. Сикош, Әсемгүл, заңды некелерің құтты болсын, өмірлік бақытты болыңдар. Осылай біз теңдес алғанда қуанышта кездесуге берейік. Ең бастысы денсаулық, деніңіз сау, отбасыларың аман болсын. Қалдым, папа, мама. Екі болады, өйлер құтты болсын. Қалдыз, сеніңіз, екелер құтты болсын. Артта көке өлтіп. Ең барды, сеніңіз, үйін көздік өлтіп. Құтты болсын. Құтты болсын. Құтты болсын. Да, қатарды. Шауды болмаса арты ол. Өлең жүре бер осылай. Қатарды. Біз келгенде осы апамен жүрген білесің ғой апамен. Іздемін. Апамен жүрген білесің. Үй боя есін ашып өзің келіп отырасың. Алло, мына жоғары алып отыр. Көке,
Жыйлы бизде көптеп болсаңыздар болот. Жастар мен мен есік алдына шығып, жастайтын неке жүзік тағатын жеңгемізді шақырайық. Ал жеңгеміз қайда? Жастардың некелерін растайтын неке жүзікті сына қойсаңыздар. Болсын тойымыз. Той тағда жалғасын тапсын. Ары қарай еңбегін аштырсын деген осы әкеміздің шешеміздің. Балалар бақытты болсын. Oldarınız büyüyenip, kelin sürüp, kızlarınız uzak olsun. Şağırıklarınızda ülken toy olsun her ortası da. Ne kez? Ne kez yüzükte tek sandıkke tıkpaydı, ne kez yüzükte iki jürek mangilikke sahtaydı de, ne kez yüzükte sağlıkla rıksat etinizden. Жастар бақытты болсын. Ал достар қошеметке қойып, алдарыңызға Мейрамбек ұлтыңыз шақырайын, сіздерге керемет ән жолдап берсін. Астан дәмін отырайық, дәм алып демалып отырыңыздар. We got you.